Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran menggunakan tafsirul Jalalain kita lanjutkan. Kita sudah berada di suratun Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Niki nak iso wong tua iku diparingi kejembaran rezeki, aja dibreh-breh duwike. Ada yang disisakan untuk para pewaris nanti, apalagi kalau dia matinya lebih awal, anaknya masih kecil, gitu, masih membutuhkan biaya. Mula kudu ana carane tabungan di orang tua. Nah, anaknya saya cilik-cilik, ojo nganti anak-anak nanti kalau dia tinggalkan dalam keadaan yatim, orang sing ngurusi. Ya nak keluargane do duwe rasa welas diurusi, nah ora rasake. Nggih. Mula wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Wal yakhshalan supaya khawatir. Ai liyakhaf tegese supaya khawatir. Al yatama ing atase anak-anak yatim, dina isih anake cilik-cilik ngono kuwi. Dihemat danane, aja nganti mati ninggalke anak yatim, ora ninggali harta. Sapa alladzina wong akeh lautaraku lamun padha ninggalake sapa alladzin ai qarabu tegese nyedhaki sapa alladzin ayat ruku ento ninggalake sapa alladzin, ninggalake maksudnya mati. Nek wis menjelang mati ngono dihemat-hemat danane. Aku kok wis lara-lara ngono iki dihemat danane. Aja nganti aku mati, anak-anakku sing isih yatim engko dadi anak yatim masih cilik-cilik kuwi ora komanan. Min khalfihim sangking ba'dane alladzin mau ai ba'da mautihim tegese sakwise matine alladzin. Aja nganti ninggalake dzurriyyatan dhi'afa ing keluarga sing lemah-lemah. Ai auladan sighara bocah-bocah cilik-cilik sing durung iso kerja, khofu kang padha ngawatirake ngono sapa alladzin alaihim ngatasé zuriyah mau aldia ing tersia-siasake. Apa meneh keluargane sing liyane itu pikir-pikir kok piye, nak aku mati anakku kok piye, sapa sing ngurusi. Lah kuwi iso ditinggali ngoten. Dadi sing wong tuwa ya aja mengguru enake dhekne nggo duwike dientek-entekno, engko anake sing yatim-yatim ora komanan. Jangan seperti itu. Masya Allah, ini delok niki nggih. Ayat Qur'an ini betul-betul mukjizah ya. Ora ana to ajaran sing sampai telitine kaya ngene, ning urusan keluarga, urusan anak yatim, urusan bojo-bojo. Masya Allah. Lengkape kados ngeten. Ngene kok muncul di Jazirah Arabia. Kok bukan wahyu? Ya ora mungkin pasti wahyu. Orang contone sadurunge. Ora ana contone saka apa aturan zaman Romawi maupun Persia maupun ajaran di Hindu, tidak ada. Apalagi Rasulullah sendiri tidak bisa baca tulis. Jadi dari mana sumber ini semua? Aturan sedemikian hebatnya, sedemikian rincinya dan hebatnya. Kalau tidak dari Allah, maka kita yakin, semakin tambah yakin. Fal yattaqullah, moko padha wedya sira sapa alladzin mau. Wedi Allah yang Gusti Allah fi amril yatama ing dalam urusane anak-anak yatim. Wal yatu lan padha nekani sapa alladzina law taraku mau ilaihim maring al yatama
nekaake ngono ma ing barang yuhibbuna kepada seneng ngono sapa al yatama ma ing barang yuhibbuna kapan seneng sapa alazina ja alazin ayyuf ala ing yen to ditindakake apa ayyaf ala yen to nindakake aja ya para sana faile ayyaf ala yen to nindakake bi zurriyatihim kan apa turunane alazin sapa man wong ba'dahum sause alazina la taraku. Jadi jangan sampai anak-anak itu disia-siakan oleh orang-orang setelah dia tinggalkan nanti. Biasanya anak-anak yatim terus bapak itu sudah meninggal otomatis nih. Keluarganya do fakir. Nah, itu biasanya tersia-sia. Jangan sampai seperti itu. Wal yaqulu lan padha ngucap sapa sira kabeh. Ngucap sapa sira kabeh lil mayiti kanggo wong sing calon mati, wong sing meh mati kuwi. Paulan sadida ing ucapan sing bener, sawaban sing bener. Bi ayak muru gambare to padha perintah ngono sapa. Bismillahirrahmanirrahim. Oh niki kudune ngeten. Bi ayak muru gambare to padha perintah ngono sapa alwarosah niki. Hu ing apa jenenge? Hu ing mayit calon mati mau. Ayata sedekah yen to sedekah ngono sapa mayit biduni suluhi kelan kurang sanga sepertelone. Wa ja'alan ninggalake sapa mayit al-baqiya ing sisane liwarasatihi kanggo waris-warise mayit. Walayat bismillahirrahmanirrahim. Walayat ruka lan ora ninggalake sapa mayit hum ing warasa alatan hale dadi wong sing gumantung maring wong liya. Jadi adalah di antara itu yang mengatakan jenengan badhe wasiat monggo sing sae-sae, tapi wasiate aja buntul saka sepertelon, maksimal sepertelon mawon. Nah, apalagi kalau warisnya itu masih banyak orang-orang yang tidak mampu, biar nanti masih ada sisa warisan yang dibagi bagi bil khusus pewaris-pewaris yang tidak mampu. Nah, sekarang ancaman buat orang yang nyembrono dengan hartanya anak yatim. Mula wong sing ngelola anak yatim jadi wali-wali nih dan mengelola hartanya, kuwi kudu pol hati-hati. Jadi kudu punya catatan lah katakan gitu. Ojo nganti ora bondo-bondone anak yatim katut ketlawur mbok gunakno. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma al-ayah. Innal ladzina satune wong akeh ya'kuluna kepadha mangan sapa ladzin amwalal yatama ing bondo-bondone anak yatim. Zulman krana zalim. Ai bi ghairi haqqin tegese tidak dengan yang hak. Kalau yang hak itu kemarin kan tadi kan disebutkan yaitu misalnya dia mengambil sebagai upah dari yang ngurusi anak yatim itu dengan upah yang pantas, dengan berlebihan. Kalau itu mengambil dengan hak. Itu pun bagi yang para wali-wali yang mampu dianjurkan untuk jangan mengambil upah itu. Innama ya'kuluna iku ang sine padha mangan ngono sapa alazin fi butuni menembun peteng-petenge alazin. Aimil iha tegese ngebaki butunihim naron ing geni neraka. Li annahu krana satune Bismillahirrahmanirrahim. Al akil wong sing mangan mau iku ya ulu bakal bali sapa al akil ilaiha maring nar. Jadi wong sing mangan bondone anak yatim iku haram. Mulane lir kadya mangan api neraka itu weteng sing digebaki sanga bondone anak yatim tidak secara hak itu makan api neraka. Bahasa selauna lan bakal mlebu ngono sapa niku wau allazin mau bil bina'i hale dimabnekke lil fa'il bahasa selauna
Wal maf'uli lan bina maf'ul, maksudnya adalah bina majul. Yang bina majul itu qiraah Ibnu Amir. Bahasa yuslauna bacanya begitu. Ayudkhaluna pada dilebokke sapa alazin. Sa'iran geni sing bulat-bulat. Nak sing bahasa yaslauna bakal mlebu sapa alazin. Sa'iran ing api sing bulat-bulat mau neraka sa'ir. Sing maca bina lil fa'il saya yaslauna adalah qiraahnya jumhur. Kan bahasa yuslauna qiraahnya Ibnu Amir. Ainaron syadidatan sa'ir itu apa? Geni sing bulat-bulat sing buanter gini nih. Yah tarikuna kang padha kobong sapa aladzin fiha indal naron. Ngobong entek. Tapi engko nek wis entek dadi abu di balik ke meneh karo Gusti Allah wutuh meneh. Terus diobong meneh seperti itulah azab di neraka. Wong sing mangan bondone anak yatim kanti tidak hak, kanti zalim. Yusikumullahu fi auladikum. Makanya dulu itu ada namanya Karl Marx punya konsep social justice, tapi kemudian ditambahi dengan ateis, tidak percaya karo agama. Gara-gara di sana, di daerah di mana Karl Marx berada, di Rusia sana, yang dia lihat adalah pelaksanaan agama model orang sana, orang Kristen, di mana ada namanya orang itu penebusan dosa, bayar dosane cilik, bayar sithik, nek dosane rada gede ya bayar rada akeh, nek dosane gede bayare akeh. Iki tambah sugih ngono. Sing sapa jenenge para pemangku agama itu. Jadi agama itu menjadi alat untuk memeras rakyat gitu. Dan uangnya setelah mereka kaya raya berfoya-foya, rakyatnya itu miskin. Nah ini sama sekali tidak adil. Nah, muncullah ide Karl Marx itu social justice. Jadi apa jenenge keadilan sosial. Tapi sayang Karl Marx itu tidak belajar tentang Islam. Kalau dia tahu belajar tentang Islam, coba seperti ini ya. Wong diserai anak yatim dilarang makane bondo anak yatim. Kon ngati-ngati senajan iku kiai, senajan iku siapapun. Bahkan kalau tidak ada walinya adalah hakim. Harus berbuat adil seperti ini. Mangan bondo anak yatim secara tidak benar itu sama dengan makan api neraka. Kalau Karl Marx tahu seperti ini, mungkin dia tidak jadi gawe ide komunis. Ternyata social justice yang dalam Islam lebih dari yang dia bayangkan malah. Mungkin sayangnya tidak belajar. Saya khawatir juga seperti siapa itu Rahmawati ya, yang katanya menjadi Hindu itu di Bali ya. Rahmawati benar. Sukmawati dong. Sukmawati itu mungkin dia mempelajari Islam tidak secara benar, hanya dari katanya. Barangkali kalau dia dulu gelem mondok sik ngono ya. Gelem mondok sik terus ngaji tafsir Jalalain ngono ya. Ngerti Islam yang sesungguhnya seperti ini, barangkali tidak jadi masuk Hindu barangkali. Ya tapi kabeh itu sudah terjadi. Ya, katakanlah salah rujukan. Makanya di Mesir juga ada orang-orang yang menjadi murtad gara-gara ada gerakan yang ekstrim, pecahan dari Ikhwanul Muslimin yang menguasai sebuah kecamatan besar yang menamakan dirinya Jamaah Takfir dan Hijrah.
hijrah kita ini, waduh, kayak itu negara Madinah katanya begitu. Terus dengan mudahnya mengecap di luar kelompok takfir dan hijrah adalah mereka masih kafir semua itu halal darahnya. Waduh, wis. Bahkan ulama-ulama besar di Mesir itu dicap kafir. Bentek kan harus model ngono. Wong Islam tek. Maksud tinggal satu kecamatan toh. Nah, itu yang terjadi di Jama'atut Takfir wal Hijrah di Mesir itu. Repotnya. Orang kalau yang melihat itu barangkali dia jadi waduh Islam kok kaya ngono ya. Karo koncone dhewe kiyaine wis pateni kok. Meneh karo. Berarti dulu itu ada tokoh-tokoh Islam di pemerintahan yang ikut pemerintahan Anwar Sadat itu dipateni tokoh-tokoh Islam. Asli ngalim. Pateni. Terus kemudian orang yang ikut Thariqah itu berjumatan wiridan la ilaha illallah la ilaha illallah berondong masuk pasukan berondong. Terus di luar juga ada 3 orang masuk dengan mesin gun, yang 5 di luar Melayu mencoba berondong sisa. Ya Allah, wong jumatan bare wiridan bid'ah neraka jahanam kafir murtad. Sumpah serapah seperti berondong halal. Lah sekarang orang-orang yang Islamnya lemah melihat itu semua, loh kok Islam kok yang ini gitu. Akhirnya salah referensi kalau model begitu, akhirnya ya isogo jadi murtad jadinya. Ya Allah, wong sing cetha-cetha Islam dadi brondonge. Perbedaan sedikit-sedikit ngono mbok iso dadi masalah to ya. Kok orang duwe rasa jembar sithik dodone. Sithik kafir, halal darahnya. Iku apa? Iya do mati bergelimpangan ning masjid-masjid itu najis kabeh. Bidak-idak karo wong telu mau. Ya Allah. Ayam lebih mulia ora bidak-idak daripada orang yang berzikir setelah sholat Jumat dianggap salah. Iku kaya ngono lho, sikap-sikap seperti itu mosok dikembangke to ya kebangetan men. Lah iku sekarang itu kelompok itu diam-diam tuh menyebar di mana-mana. Padahal itu dulu hanya ada di sebuah kecamatan. Itu nyempal sangka Ikhwanul Muslimin. Nah, Ikhwanul Muslimin sing asline itu kan relatif banyak ulamanya. Nah, yang sempalan ini banyak pemudanya, sithik-sithik kafir, tembak mati ngono. Jadi sing ngilmune do kurang-kurang iku mlebune ngene Jama'atut Takfir wal Hijrah. Sing Ikhwanul Muslimin sing asli yang punya seperti Fizilal Quran, tafsir dan tokoh-tokoh besarnya itu tidak di Jama'at Takfir wal Hijrah. Jama'at Takfir wal Hijrah itu ide-idenya ternyata melampaui batas, sudah menyeberang dari Mesir kemana-mana. Itu katut Jama'at Takfir wal Hijrah. Wah, itu dianggap itulah satu-satunya yang mewakili Islam. Yang lain tidak mewakili Islam. Katut kan segini gitu. Nah, kemudian kalau orang hanya melihat itu, terus akhirnya banyak yang murtad. Ya, mau salah nyalahkan siapa? Angel, paling-paling marah-marah ada orang murtad. Tapi seharusnya ya harus kembali pada introspeksi diri. Itu kesalahan dari golongan kita sendiri, kenapa seperti itu? Wong zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang jelas-jelas apa itu sebagai golongan munafik saja yang dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul dengan 300 orang yang kompak dengan Abdullah itu, enggak diapa-apakan oleh Rasulullah, hanya kita suruh hati-hati dengan kelompok itu, hanya gitu tak, tidak sampai dibunuh. Nah ini kok dudu musuh, dudu munafik, wiridan. Lah kenapa orang Thariqah itu wiridan kok sampai 10.000, 5.000? Ya biar mulut kita ini terbiasa dengan la ilaha illallah ketika meninggal dunia.
yang ingat hanya kalimat la ilaha illallah. Padahal Rasulullah dalam sebuah hadis yang sahih, man qala fi akhir umrih la ilaha illallah dakhalal jannah. Orang yang membaca la ilaha illallah di akhir umurnya, maka dia akan masuk surga. Untuk mengisi kehidupan ini selalu sesuai dengan perintah Allah, wa yadhkurunallah qiyama wa qu'udan dan seterusnya, zikron katsiran dan seterusnya, diisi dengan memperbanyak zikir. Dan nanti menjelang ajal biar yang keluar dari mulut kita adalah zikir. Meskipun banyak gangguan dari jin, perayangan, orang mau meninggal dunia itu katanya banyak gangguan, tapi tetap dari lisan kita keluar la ilaha illallah. Apa salahnya orang untuk belajar seperti itu, melatih lisannya dengan la ilaha illallah. Lah, lari ngoten niku lho, ya. Salah referensi, ya, atau juga di kalangan kita berlebihan, keras tapi berlebihan itu. Nah, itu diterus-terusnya ya wallahu alam, nggak tahu nasib Islam nanti kayak ngapa ke depan, kita nggak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadzil unsayain. Yusi aweh wasiat, maksudnya perintah. Kum ing kalian ayak muru tegese perintah sapa Allah kum ing kalian. Fi sya'ni auladikum ing dalam urusane anak-anakmu. Bima kelaman barang yang guru bakal nyebut sapa Allah ing ma, yaitu lidzakari mislu hadzil unsayain. Lidzakari iku kuduwe waris lanang. So anak lanang ya, anak lanang waris. Minhum sayang auladikum mislu hadzil unsayain, utai sepadane bagiane anak wedok loro. Ainati belum saya. Idza ijtama'ata nalikane dadi kumpul sapa unsayain mahu sertane az-zakar. Falahu mangko iku kudu az-zakar sing lanang nisful mal, walahu malan iku kudu unsayain anisfu separo yang lain. Fa ing kana mongko lamun ana iku mahu sertane zakar. Apa wahidatun anak wedok siji, falaha mongko iku kudu wahidah as-sulusu ta sepertelon. Walahu lan iku kudu zakar anak lanang as-sulusan utai 2/3. Wa ini faroda lalamun apa jenenge ijen sapa zakar anak lanang siji tok, ya terus piye? Haza mongko berkoleh sapa zakar siji mau al malaing bodo tirkah kabeh dipek anak lanang siji. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in kunna fi nisaa, fa in kunna mongko lamun ana ngono sapa aulad iku nisaan wedok-wedok kabeh pakot halik bloko. Fakosna ini sak ndure loro. Balahunna mongko iku kedue nisa anak-anak wedok kabeh sulusa matarok utai 2/3 dari harta waris tarokan ninggal ngono sapa mayit. Ail mayit. Bakada lan iku kaya dene ngono-ngono. Fakosnaten al isnatani utai anak wedok loro. Li annahu krana sak temene sulusan iku li ukhtaini kanggo sedulur wedok loro. Biqauli kan pengendikane Allah falahu masulusan mimma tarok. Falahu mangko kedue ukhtain asulusan 2/3 mimma sang bodo waris tarokas ninggal sapa mayit. Fahuma mangko utawi anak wedok loro. Anak wedok loro al-unsayain mau iku aula luwih utama untuk berhak 2/3. Wali annal bintalan krono anak wedok sidi iku tastahiqu ngehai sapa albin asulusa ing sepertelon ma'az zakari seperti anak lanang. Wa ma'al unsa mangko sertane anak wedok liyane aula iku luwih utama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fauqa talafal fauqa iku kila didhawuhke apa fauq silatun dadi sila.
Wakilan didhawuhke apa lidaf itawahumi ziyadatin nasib kanggo nolak salah paham tambahi bagian bi ziyadatil adadi kelan tambahane bilangan. 5 krono barang buima mesti paham apa ma apa ngeten 5 lama buima aja ini. Lama buima semangsane dipaham apa istiqlaqul bintaini oleh ngehai 2 putri as-sulusaini 2/3 minja'li sulusi saing dadekake sepertelon lil wahid dari kanggo anak wedok siji ma'adzakari setengah lanang. Wa ing kana lamun ana sapa al mauludatu sing dilahirke iku wahidatan siji. Wa fi qira'atin iku den sijine qira'ah wa ing kana wahidatun. Biroqi kelawan diwaca rafa. Lah iku sing maca rafa qira'e nafi, sing wahidatan qira'e jumhur. Lah nek kapan wa ing kana wahidatan dadi khabari kanane berarti nakis. Al mauludah nektirna al-mauludah jadi isimnya. Nah, kapan diwaca rafa ya kanane tamma. Lah ing kana lamun tinemu apa wahidatun anak wedok siji tok. Fakana mongko tekanane iku tammatun tamma. Falaha mongko iku kedue wahidah ana wong mati ya anak wedok siji tok, anak lanang ora duwe blas. Falaha mongko iku kedhe wahidah mau anisfu utai separo untuk bagian separo dari dirga. Wali abawahi lan iku kedhe bapak ibune mayit. Terjadi tak ada orang meninggal bapak ibune justru saya apa jenenge isih sugeng. Ail mayit ditegese bapak ibune mayit. Wa yubdaluran gawe badal minhuma sang li abaweh mau. Apa likuli wahidin likuli wahidin hiya iku kanggo saben-saben wong siji minhuma sang abawe asudusu ta 1/6 mimma sanging tirkah taroka ninggal ngono sapa mayit ingkana lamun ana iku lahu kudu mayit apa waladun anak zakaron iku lanang aika anak tegese ana apa walad au unsa ta wedok. Wa nuqtatul badali utai manfaate badal mau iku ifadatu annahuma awe faedah sak temne karo-karone abawaihi iku layas tarikani ora bersekutu karone bihi ing dalam as-sudus mau wa ulhiqa jadi yang mendapat sudus itu masing-masing orang kedua-duanya bapak ibu untuk 1/6 ndak bapak untuk 1/6 ibu untuk 1/6 anak wedok untuk separuh sing siji tok mau wa ulhiqa lan dipadakake bil waladi kelawan anak sekono mayit meninggal dunia anake wis do mati kabeh sing isih putune sapa waladul ibni anak lanange anak apa anake anak lanang nah anake anak wedok ora komandan wabil abi lan kelawan bapak sapa al jaddu dipadake apa al jaddu simbah ana orang meninggal dunia bapake wis meninggal dunia maka bae kakung iso berhak mendapat warisan nak isih sugeng fa ilam yakun mongko lamun ora ana iku lahu kedhe mayit apa waladun anak wa warisalan marisi ing mayit sapa abahu bapak ibune mayit fakot hale blogo au ma'azaujin utawa sertane suami utawa istri pali ummihi mongko iku kedue ibune mayit bidhammil hamzah diwaca dhammah hamzah pali ummihi iku qiraat jumhur pali ummihi ana sing maca kasrah pali immihi ya bakas dia maca kasrah. Lah kan umun asline tapi gara-gara ana lam di depannya baca kasrah kanggo ngringanake boleh dibaca fali immihi. Aslinya fali ummihi. Qiraat jumhur fali ummihi. Fali immihi wa kasdalan diwaca kasrah hamzah yaitu qiraatnya Hamzah dan Al-Kisai. Firaron krana
lari menjauhi minal intiqali sanging pindah min dhammatin sanging dhammah ila kasratin maring kasrah lisaklihi krana abote intiqal mau bil maudhi di dalam dua tempat. Jadi orang Arab tuh kasrah itu kan abot, dhammah ya abot, kok jentrek ngono iki. Immu pali ummihi abot. Sing abot pali immihi kanggo takhfif intine. Tapi sing maca pali immihi namung Hamzah dan Al-Kisai. Asulusu ta sepertelon. Ai sulusul mali tegese sepertelone harta. Wa umma utawa barang yapa kang tersisa apa ma ba'da zauji sause suami atau istri wal baqi uta sisane iku lil abi kanggo bapak. Fa in kana mengko lamun ana iku lahu kuti mayit apa ikhwatun sedulur-sedulur ai isnani tegese loro fasaidan mengko hari sak pendhuwur dukuran iku sedulur-sedulur lanang au inasan utawa sedulur wadon pali ummihi mongko iku kedue ibune mayit asudusu ta sepronem wal baqi ta sisane iku lil abi kanggo bapak wala syai'a lan ora ana sesuatu iku diwaris lil ikhwati kanggo sedulur-sedulur. Wa irsuman utai marisake wong zukira kang wis disebut sapa man ma ing waris zakat apa zukira wis disebut apa ma orang-orang yang disebut tadi untuk mewarisi harta yang disebut tadi untuk bagian-bagiane iku mimba di wasiyatin sang sause wasiat. Niki lho nggih Pak, saya sekarang mau menceritakan sedikit. Jadi banyak sebuah tradisi-tradisi yang bertentangan sebetulnya dengan Islam. Orang sing untuk waris orang-orang tertentu tak. Pemene nak orang menikah dengan orang jauh, ya itu dipek karo keluarga jauh tak. Padahal keluarga yang di sana saja, keluarga yang di sini di Jawa radomani kadang-kadang. Satu contoh begini, ada suami istri, ya, terus istri meninggal dunia, tidak punya anak. Istri ini punya saudara-saudara, maka suami itu hanya dapat separuh, tapi kenyataan biasanya terus diambil alih oleh suaminya semua. Itu salah. Berarti yang dimakan separuh dari warisan itu adalah sesuatu yang haram. Harusnya bagaimana? Yang separuh dibantu pada keluarga, famili, kakak kandung, mbak-yu kandung, itu nanti dibantu pada mereka. Sedangkan sing suami hanya mengambil separuh saja. Nah, ini pengalaman yang terjadi itu diambil alih ke suami semua. Yang ngoten niku salah, ya. Boten angsal. Mulai hukum waris niki kudu ana sing mempelajari dengan serius. Hukum waris itu tidak bisa dengan hanya gampang-gampangan seperti ini baca tafsirnya saja. Kelengkapannya ya nanti ada ilmu khusus namanya ilmu faraid, ilmu yang membahas tentang bagian-bagian dari warisan. Itu yang harus dipelajari secara detail nantinya. Supaya orang jangan sampai ada haknya orang lain diambil kan begitu. Tapi yang kedua yang perlu dicatat lagi adalah tadi yang pertama orang yang berhak dapat warisan tapi jauh terus ora diomani dipek karo sing sekitar iku itu tidak betul. Sekarang yang kedua, orang itu sebelum harta itu diwaris harusnya diselidiki dulu. Jadi pertama ada orang meninggal dunia, setelah diupokoro, dikubur, disolati segala macam besar beres kabeh toh. Terus bagi waris, lebih cepat lebih baik. Ora usah nunggu 40 hari. Sebab kalau nanti 40 hari sedeng ana sing mati meneh, malah bingung len bagi kok. Semrawut. Maka
lebih cepat, lebih bagus bagi waris. Dan itu tidak bisa dikatakan orang itu materialis ya. Kok gagenan lembagi. Itu demi hukum. Ya, demi hukum supaya jangan sampai bercampur aduk. Terus sebelum dibagi itu ditanyakan dulu, apakah dia punya hutang? Baik yang sudah jatuh tempo maupun yang belum jatuh tempo. Harta itu disisakan, dipisahkan dulu. Harta hutang. Bayar kese utang-utangnya. Ojo langsung dibandung. Lah engko sing utangi ra kemanan lho. Jadi utang-utang sik deloki ya. Nah, termasuk kalau dia wasiat kepengen apa jenenge? Haji misalnya, potong dulu untuk haji nanti diwakilkan. Ya, pokoknya utang-utang dipisahkan dulu. Kemudian yang kedua, apakah dia punya wasiat? Tiba-tiba punya wasiat misalnya, ya wasiatnya dibayar dulu, jangan dibandung dulu. Setelah dipisahkan yang utang, yang wasiat juga dipisahkan. Wasiat tadi yaitu maksimal sepertiga kalau para pewaris tidak menyetujui lebih dari sepertiga. Kalau pewaris menyetujui boleh lebih dari sepertiga. Setelah wasiat dan hutang dipisahkan, termasuk untuk biaya upokoro jenazah, kain kafan, bayari sing duduk-duduk ngoten nggih. Itu diambilkan dari itu. Wis ra beres kabeh, lagek dibandung warisane. Ngoten nggih, lagek dibandung warisane. Iki mimba diwasiatin, mimba ditamfiri wasiatin. Saya sawise melaksanakan wasiat. Yusi kang wasiat sapa mayit bil binai hale dimabnike lil fa'ili maring mabni maklum yusi wal maf'ul lan ana sing maca qiraah dimabnikeun majhul min ba'di wasiyati yusa biha audain ana sing ngaten. Sing jumhur min ba'di wasiyati yusi biha audain yusi itu qiraah jumhur termasuk Hafs. Nah kalau yang yusa itu qiraahnya Ibnu Katsir dan Ibnu Amir. Mimba diwasiatin sayang sausing laksanake wasiat yusi kang aweh wasiat ngono sapa mayit biha kelan wasiat. Audainen lagi utawa bayar utang sik alaihi ngatasé mayit. Utang-utang dibayari dhisik, mula ditakok-takok mula biasanya kan ngoten nika kalau mau pemberangkatan jenazah pidato sik dari keluarga atau yang mewakili keluarga. Apabila nanti ada yang merasa dihutangi oleh mayit dan tidak diikhlaskan, kalau sedikit mohon diikhlaskan, kalau agak lumayan silahkan menghubungi kepada keluarga. Kalau perlu keluarga yang ditunjuk siapa sebagai koordinatornya secepatnya agar bisa diselesaikan, sehingga setelah penyelesaian itu lagi pembagian waris gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Lah saiki mau terjadi wis kadung di Bandung, jebul ana wong mulih kok Kalimantan, aku dhisik tau diutangi 20 juta piye iki. Ayo dikumpulke para pewaris mau ayo urunan untuk bayar 20 juta. Nah, sesuai bagian warisnya diketoki kok balik gimana. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau yang dekat-dekat ya sebaiknya secepatnya. Kalau memang tidak ribo, uangnya minta ditarik dari mayit tadi karena sudah jatuh tempo misalnya, atau belum jatuh tempo pun ditarik misalnya. Ya harus segera supaya nanti ketika pembagian warisan sudah selesai urusan urusan utangnya tadi. Nah, sekarang ada pertanyaan. Lebih dahulu mana bayar utang dengan menyelesaikan wasiat? Sepakat ulama bayar utang dulu. Udah cuma modelnya diutang 50 juta, selesaikan dulu utangnya.
Lagi wasiat dibahas. Lah kok kanggo bayar utang wis entek ya wis. Wasiatnya tidak dilaksanakan. Warisnya ya ora kok manane. Penting ki utange sik. Wong modikne duwe warisan mung 100 juta. Utangnya 100 juta. Ya padahal dia punya wasiat. Wasiatnya tidak dilaksanakan. Para pewaris ya ora komanan, ngoten lho. Nah, saiki terus didahulukan utang tadi jelas, itu sepakat ulama. Tapi kemudian ada pertanyaan. Lah kok ning Qur'ane kok wasiat dhisik? Min ba'di wasiyati yusi biha au dain. Dainnya kan keri. Dijawab oleh Imam Suyuti, ya. Udainan utang alaihi ing atase mayit wa taqdimul wasiyati utai dhisikake wasiat dengan ayat iki ala daini ing atase utang wa ing kanat senajan ana sapa wasiyah iku muakhiratan diakhirake anu sang den bil wafa'i dalam bayarine dipentingke dene iku lil ihtimami krana mentingake biaya wasiat. Kenapa? Karena biasanya orang lebih mementingkan utang, bayari utang. Nak bayari wasiat itu seolah-olah kayak sunnah. Tapi kalau itu sudah menjadi wasiat, dilaksanakan. Jangan langsung di Bandung. Udah ada wasiat. Misalnya itu, wasiat karena saake Ali arep rabi urung duit, wasiat untuk memberi Ali wah, piro kali 50 juta ya ben bani dan lamar mamane ngono. Wasiat yang kali 50 juta. Itu dilaksanakan aja dianggap wasiat itu barang sunnah. Karena saking tidak biasanya orang Arab terhadap membayar wasiat dikira wasiat itu biasa-biasa saja. Tidak. Wasiat bukan biasa-biasa saja. Wajib dilaksanakan apabila mungkin. Makanya didahulukan gitu loh. Tapi dalam pelaksanaan tetap utang sing disaur. Nah, utangnya wis disaur, bondone entek wis wasiat gak jadi dapat. Nggih. Ya wala lil ihtimami karena mentingake dia kan wasiat mau. Karena banyak yang tidak mementingkan. Bismillahirrahmanirrahim. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ayatnya awalnya kondi. Oh niku. Aba'ukum utai bapak-bapakmu. Maksudnya ya bapak ibumu. Wa abna'ukum lan anak-anakmu. Mubtada'un ai wa lafal aba hukum mau iku mubtada dadi khobar. Khobaru kang utai khobare mubtada iku lafal la tadrun. Iku la tadruna kalian tidak tahu. Orang padha ngerti sapa sedherekamu kabeh. Ayyuhum ing utawi endine aba lan abna. Iku aqrabu luwih cedhak lakum kang sira kabeh apane naf'an kemanfaatane di dunia wal akhirah. Ngeten nggih. Kadang-kala di zaman di orang Arab tadi itu ada yang mementingkan anaknya. Ya, jadi orang meninggal dunia sing penting anaknya dibagi. Bapak ibune ra komanan. Ono sing pentingke bapak ibune, anake ra komanan. Lah, ayat ini muncul untuk mengingatkan orang kaya ngono kuwi. Kamu belum tahu mana yang lebih bermanfaat dunia dan akhiratnya nanti. Apakah bapak ibumu atau anakmu? Belum tentu. Oleh karena itu, ketentuan Allah anak ya untuk bagian waris, bapak ibu ya untuk bagian waris, itu dilaksanakan begitu saja secara konsekuen gitu loh. Fadzannun mongko utawi mongko iku ana wong sing nyangka annabnau utai sak temene anake mayit iku amfa'u luwih manfaat tahu kanggo mayit.
Fayukti mongko aweh sapa wong hi ing ibnahu almirasa ing waris. Ana suduwehno anake wae ngoten. Bapak ibune ra domani. Fayakunu mongko ana meneh ngono sapa zon apa zon mo utawa ngeten. Fayakunu mongko ana sapa abu langsung wae. Sapa abu bapak iku ampa'al luwih manfaat. Ana meneh sing berpendapat sing luwih manfaat bapake ibune wabil aksilan kawan swalike. Ana sing ngoten terus akhire sing dituk warisan bapak ibune anake ora. Wa innamal alimu ang bisne utai wong sing ngerti bizalika kelan mukra aqrabul lakum nafa'a maun dunya akhirate. Iku Allah sing paling tahu, Allah sudahlah. Kita manut aturannya Allah. Fa faradha mongko nuli nentokake sapa Allah lakum kanggo kalian almirasa ing hukum waris. Faridatan krana dadi ketentuan minallah sayang Allah. Innallaha satune Gusti Allah iku kana ana sapa Allah iku aliman zat sing maha ngerti bi khalqihi kelawan titahe Allah makhluke Allah. Hakiman tur iku bijaksana lima ing dalem barang dabbara wis ngatur sapa Allah hu ing ma lahum kanggo khalqihi. Ai lam yazal tegese ora lebar-lebar sapa Allah iku mutasifan bersifatan bidzalika kelan murah aliman hakimah. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.